A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Njoux Ziouv Yesu jiex baamh gen, daaih tei mbuo baamh gen lungh ndiev nyei mienh. Ninh siex jienv tin-dorngh njang laangh yie daaih taux mbuo, yiem naaiv norm baamh gen siou kouv weic mbuo. Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, zoux Njoux Ziouv njiec daaih yiem yie nyei hnyouv, zorc yiemc yie nyei hnyouv hnoi-hnoi dongh zoux nyei zuiz, maaih nduqc dauh Giduc haih leih nduqc zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siex jienv nyei mengh yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaamv-ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siex jienv nyei mengh yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaamv-ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Yesu gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Zorqv yie mbuox yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung, Janx-Zei Guoqv, yiem Zong-Guoqv, fai Janx-Laauv deic-bung oc, fai yiem Meiv Guoqv, fai yiem haaix norm guoqv yaac fih hnangv nyei oc, dongh duqv maaih qangx haiz fai muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic fai maiv gaengh sienx Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih duqv longc hnyouv muangx naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih nor, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, yaac bun meih haih caux jienv lomh nzoih sienx orqc. Doic jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx nzuonx daaih buangh doic oc, hnamv nyei mienh muoz-doic. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux se gong-zoh nyei ndau wuov Ging-Sou oc. Gong-zoh naaiv se yiem Siang-Ngaengc Waac oc, maaih 27 buonv, mv baac naaiv se benx hnangv jangx da'feix buonv yiem Siang-Ngaengc Waac wuov. Jiex daaih camv norm leiz-baaix duqv gorngv taux gong-zoh taux 23 zaang orqc. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mv zeiz kaux nyanc hopv hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Weic naaiv za'gengh zien haic nyei orqc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc, maaih baengh orn orqc, yiem naaiv baamh gen, bun mbuo hiuv duqv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc yiem haaix daaih, liuz mbuo oix mingh haaix, taux setv mueiz mbuo nzuonx haaix, mingh taux Tin-Hungh yiem haaix, naaic se longc jienv nyei yiem taux mbuo ganh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi fih hnangv nyei yie oix borqv jienv yiem Gong-Zoh Sou orqc, bun mbuo lomh nzoih koi. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou nor, bun mbuo koi yiem Gong-Zoh Sou 23 zaang da'luoqc mingh taux da'betv yiemc orqc. Yie oix gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux Faa^li^si caux Saa^ndu^si mbuo nyei sienx fim. Weic haaix diuc naaiv deix i guanh mienh longc jienv yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc? Se gorngv mbuo mangc taux naaiv deix i guanh mienh se ndau wuov longc jienv nyei yiem Yesu nyei ziangh hoc orqc. Aengx taux Baulo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei longc jienv bun taux ndau wuov Baulo mbuo weic zuqc naaiv deix nyei sienx fim haih bun Yiutai Mienh, bun dongh sienx Yesu nyei mienh hungh hec bieqc hnyouv dorngc taux ninh mbuo nyei sienx fim fai, fai naaiv deix nyei jauv ninh mbuo sienx nyei zoux bun ndau wuov sienx Giduc mienh fai sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jauv hei njiec sienx pien mingh. Gong-Zoh 23 zaang da'luoqc mingh taux da'betv yiemc, Ging-Sou gorngv, Baulo buatc yiem wuov nyei zuangx mienh maaih deix se Saa^ndu^si Mienh, maaih deix Faa^li^si Mienh. Ninh ziouc heuc mbui nyei mbuox gunv sic wuic nyei mienh, Gorx-youz aac, yie yaac Faa^li^si Mienh, yaac zoux Faa^li^si Mienh nyei dorn. Yie yiem naaiv zuqc siemv se weic zuqc yie maaih lamh hnamv. Yie sienx mienh daic mingh aengx haih nangh daaih. Baulo hnangv naaiv nor gorngv, Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh nzaeng jiex jaax daaih. Wuic nyei zuangx mienh ziouc bun nqoi zoux i guanh mi'aqv. Weic zuqc Saa^ndu^si Mienh maiv sienx mienh daic mingh aengx haih nangh daaih, maiv sienx maaih fin-mienh, yaac maiv sienx maaih mienv. Mv baac Faa^li^si Mienh sienx naaiv deix buo nyungc zungv maaih nyei. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc, liuz dangh mbuo manc-manc mangc muonc taux naaiv norm dorngx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien haic, tengx yie mbuo mengh baeqc, bun yie mbuo hiuv duqv dingc taux baamh gen lungh ndiev mienh nyei ziangh maengc oix zuqc hnangv haaix nor sienx kaux meih, oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv Ging-Sou nyei waac cingx daaih haih maaih maengc ziangh, cingx daaih haih maaih dunh yunh nyei maengc, cingx daaih maaih lamh hnamv yiem baamh gen, cingx daaih bun yie mbuo ganh baamh gen nyei mienh nyei maengc maaih lamh kaux, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo zorqv naaiv yiemc Ging-Sou daaih doqc liuz, yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx porv mengh bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie tov Singx Lingh tengx yie ganh bun taan naaiv yiemc Ging-Sou haih bun mienh muangx liuz mengh baeqc tengx duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh, yaac bun ninh mbuo haih hiuv duqv taux zien sienx fim dongh yiem Giduc hnangv haaix. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh longc maiv daan sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh, dongh ninh mbuo jorm hnyouv koi hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac nor, Ziouv aac, tov meih longc meih Ging-Sou nyei waac dongh maaih qaqv maaih hatc maaz, haih zorc mienh nyei maengc, haih tiuv mienh nyei maengc, haih goiv mienh nyei eix nyei Ging-Sou waac bieqc daaih zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo lingh wuonh, zorc yie mbuo hnamv nyei jauv, zorc yie mbuo ndau wuov bieqc hnyouv nyei dorngx, haih mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, weic bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, weic bun yie mbuo ziangh maengc maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Ziouv aac, laengz zingh meih. Ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx oc, tengx yie mbuo yietc zungv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, maaih taaih-baengh, yiem naaiv baamh gen weic hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh maaih camv norm dorngx maiv maaih taaix-baengh, fai maaih camv norm dorngx nyei deic-bung maiv duqv bungx nqoi. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, se haih mingh taux gormx lungh ndiev, weic zuqc maaih ziex nyungc za'eix bun mbuo haih hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Dienx taaih se benx yietc nyungc za'eix dongh bun mbuo hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic yietc zungv dongh maaih buonc dengv jienv naaiv norm dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh se mbuo hnamv taux Faa^li^si caux Saa^ndu^si. Naaiv deix i guanh nyei sienx fim se hnangv haaix? Weic haaix diuc Baulo, dongh ninh zuqc zorqv liuz oix dingc ninh nyei zuiz nyei ziangh hoc, ninh yiem jienv wuic dorngh fai yiem jienv ndau wuov zuangx mienh mbu'ndongx, yiem naaic maaih i guanh mienh, se da'yietv guanh se Faa^li^si wuov guanh, liuz da'nyeic se benx Saa^ndu^si wuov guanh. Hitv dangh mbuo oix mangc muonc taux naaiv deix yietc guanh ninh mbuo nyei maengc fai ninh mbuo nyei sienx nyei jauv hnangv haaix, weic zuqc Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh nyei gorn-ndoqv se yiem Faa^li^si caux Saa^ndu^si. Liuz naaiv deix i guanh, se gorngv mbuo beiv mangc Ging-Sou yiem Yesu nyei ziangh hoc, Yesu yaac hatc mbuo oix zuqc faix fim naaiv deix i guanh nyei fingv, fai faix fim naaiv deix i guanh nyei jauv, ninh mbuo njaaux nyei jauv caux ninh mbuo nyei sienx fim, oix zuqc faix fim. Hitv dangh mbuo lomh nzoih mangc gauh muonc deix naaiv. Weic naaiv mbuo nzuonx taux yiem naaiv Gong-Zoh nyei 13 zaang, Baulo yiem jienv wuic dorngh fai zuangx mienh nyei ziangh hoc, ninh hnangv haaix nor jiez gorn gorngv taux ninh nyei sienx fim. Liuz yiem naaic ninh jiez gorn gorngv ninh samx mangc buatc maaih i guanh mienh. Ndaangc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu, ninh se benx yietc guanh mienh dongh mbuo heuc Faa^li^si. Baulo ganh mv baac benx Yiutai Mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc Faa^li^si wuov guanh mienh ndaangc, liuz hitv dangh mbuo manc-manc mangc taux Saa^ndu^si Mienh orqc. Faa^li^si Mienh naaiv guanh ninh wuov se benx Yiutai Mienh, mv baac naaiv guanh naaiv se nitv fatv deix baeqc fingx gauh camv, ninh mbuo nitv fatv baeqc fingx gauh camv Saa^ndu^si wuov guanh mienh. Liuz naaic, naaiv guanh mienh maaih camv dauh nyei orqc. Se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih hnangv jaax Ni^ko^nde^matv naaiv benx yietc dauh Faa^li^si, mv baac ninh maaih hnyouv daaih lorz Yesu, yaac haih goiv hnyouv sienx Yesu. Baulo yaac benx yietc dauh dongh benx Faa^li^si Mienh mv baac daaih sienx Yesu. Weic naaiv, naaiv deix Faa^li^si Mienh ninh mbuo sienx nyei jauv maaih camv dauh nyei dongh Yesu biux mengh bun ninh mbuo duqv buatc taux Njoux Ziouv, ninh mbuo haih daaih sienx Yesu liuz yaac fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv yiem 23 zaang da'8 yiemc, mbuo lomh nzoih mangc taux Faa^li^si Mienh. Ninh mbuo sienx nyei jauv se da'yietv, sienx gorngv daic mingh aengx haih nangh daaih. Daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih, naaiv se benx gorn-ndoqv longc jienv haic. Deix norm leiz-baaix mbuo oix maanc gorngv taux weic haaix diuc longc jienv daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, Faa^li^si Mienh ninh mbuo sienx nyei se ninh mbuo sienx gorngv daic mingh aengx haih nangh daaih. Liuz ninh mbuo yaac sienx hnangv nor, maaih fin-mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, daic mingh aengx nangh daaih. Da'nyeic ninh mbuo sienx gorngv maaih fin-mienh. Se gorngv mbuo mangc mbu'tong nor, mbuo buatc nyei sienx fim se hnangv mbuo sienx nyei orqc. Mbuo yaac sienx gorngv daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo yaac sienx gorngv maaih fin-mienh, zeiz nyei fai? Naaiv mbuo maiv gaengh maaih ziangh hoc gorngv taux fin-mienh nyei gorn-baengx hnangv haaix. Se gorngv nqa'haav hingv maaih ziangh hoc nor, mbuo manc-manc aengx gorngv gauh muonc deix taux gorngv fin-mienh nyei jauv. Liuz aengx da'faam norm dorngx mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, yiem ndo wuov 23 zaang da'8 yiemc gorngv, mv baac Faa^li^si Mienh sienx naaiv deix buo nyungc zungv maaih nyei. Buo nyungc naaic se daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Da'nyeic maaih fin-mienh, da'faam se maaih hnangv maaih mienv, maaih Saadaan. Naaiv deix jauv naaic Faa^li^si yaac sienx gorngv maaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo se gorngv mbuo mangc nor, buatc hnangv haaix nor? Buatc hnangv doix deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jauv, zeiz nyei fai? Sienx gorngv daic mingh aengx nangh daaih, sienx gorngv maaih fin-mienh, naaiv mbuo yaac sienx nyei. Sienx gorngv maaih mienv, zeiz nyei fai? Mienv, Saadaan, Ging-Sou gorngv mengh yaac maaih. Mv baac weic haaix diuc Faa^li^si naaiv jauv mienh maiv haih daaih taux kuv fienx? Weic haaix diuc naaiv Faa^li^si nyei mienh maiv gunv ninh mbuo maaih sienx nyei jauv daic mingh aengx nangh daaih, maaih sienx fim sienx taux fin-mienh, ninh mbuo maaih sienx fim sienx taux mienv fai Saadaan nyei jauv, mv baac weic haaix diuc Faa^li^si mienh maiv haih duqv njoux, maiv haih daaih taux kuv fienx nyei jauv? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ziouv Yesu hatc mbuo oix zuqc faix fim Faa^li^si naaiv jauv mienh. Maiv gunv ninh mbuo buatc haaix jangx maaih sienx fim doix mbuo sienx Yesu nyei jauv, fai doix mbuo Giduc mienh taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, aengx taux maaih sienx fim aengx caux mienv caux Saadaan nyei jauv, mv baac weic haaix diuc ninh mbuo sienx nyei jauv maiv haih tengx ninh mbuo duqv njoux? Weic haaix diuc ninh mbuo sienx nyei jauv zoux bun ninh mbuo maiv haih daaih taux kuv fienx fai daaih taux Ziouv Yesu? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Faa^li^si mienh ninh mbuo gan Mose nyei leiz-latc muonc. Ninh mbuo longc leiz gauh jienv Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo longc leiz ninh mbuo zoux nyei jauv gauh longc jienv taux Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv Faa^li^si Mienh ninh mbuo hatc fai ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo funx longc jienv haic ei ninh mbuo zoux nyei, cingx daaih bun ninh mbuo maiv haih daaih taux Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo bangc ei zoux leiz-latc nor, ninh mbuo za'gengh longc duqv maaih mueix yaac za'gengh gan duqv muonc, caux ninh mbuo aengx maaih ei jienv ninh mbuo nyei doic jiex doic nzipc daaih nyei leiz, doic jiex doic nzipc daaih nyei jauv zoux bun Ging-Sou fai kuv fienx dingx laaih mingh yiem ninh mbuo sienx nyei jauv. Oix bun mbuo nzuonx gorn mangc yiem Matv^taai Sou 15 zaang da'2 yiemc gorngv, Maaih deix sai-gorx mbuo heuc, Weic haaix diuc maiv gan mbuo nyei ong-taaix nyei eix-douh? Ninh mbuo maiv ei jienv leiz-latc nzaaux buoz ndaangc cingx daaih nyanc hnaangx. Naaiv se Faa^li^si Mienh maaih hnoi Yesu nyei sai-gorx nyanc hnaangx mv duqv ei jienv leiz loz-hnoi leiz-latc nzaaux buoz ndaangc liuz nyanc hnaangx. Weic naaiv Faa^li^si Mienh buatc liuz cingx daaih naaic Ziouv Yesu weic haaix diuc Yesu maiv hatc bun sai-gorx oix zuqc nzaaux buoz ei jienv haaix nor doic jiex doic nzipc daaih nyei leiz nzaaux buoz ndaangc liuz cingx daaih nyanc hnaangx. Weic naaiv Yesu cingx daaih gorngv njaaux naaiv deix sai-gorx caux Faa^li^si Mienh gorngv, Haaix nyungc dongh haih zoux bun mbuo maaih uix? Mv zeiz dongh ninh mbuo nyanc bieqc, mv baac dongh yiem hnyouv cuotv zeiz aqv. Weic naaiv Yesu hatc ninh mbuo, njaaux ninh mbuo gorngv, Faa^li^si Mienh longc naaiv deix jauv, longc naaiv deix leiz jienv haic. Weic naaiv cingx daaih bun ninh mbuo maiv haih daaih taux kuv fienx, bun ninh mbuo maiv haih daaih taux Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo zoux ei muonc, ei jienv leiz-latc, ei jienv doic jiex doic nyei leiz nzipc daaih zoux jienv jiex jiex ndaangc, zoux bun ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zoux bun ninh mbuo maiv buatc taux Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Faa^li^si Mienh zoux nyei jauv se ninh mbuo kaux bangc ninh mbuo nyei qaqv, bangc ninh mbuo ganh zoux nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih bun ninh mbuo maiv haih daaih taux Tin-Hungh nyei njoux en. Ninh mbuo maiv haih bangc Tin-Hungh nyei en, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo funx Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo nyei maengc se ei ninh mbuo zoux ei jienv leiz-latc zoux duqv ndongc haaix muonc, fai ei jienv doic jiex doic nzipc daaih nyei leiz. Hnangv mbuo mangc naaiv Matv^taai Sou 15 zaang duqv gorngv taux nyungc zeiv nzaaux buoz ndaangc nyanc hnaangx nyei jauv. Weic naaiv Yesu se gorngv mbuox njaaux ninh mbuo mienh yiem 15 zaang 18 taux 20 hnangv naaiv gorngv, Yesu zuqc njaaux gorngv, Mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv nyungc aqv bun mienh maaih uix, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic, daix mienh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc zoux jaav zorng-zengx gorngv doqc mienh. Dongh naaiv deix sic bun mienh maaih uix. Maiv zeiz laaix nyanc hnaangx maiv nzaaux buoz ndaangc mienh cingx daaih maaih uix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Faa^li^si Mienh bieqc hnyouv nyei jauv caux Yesu njaaux nyei doix ngaanc. Weic naaiv ninh mbuo hnamv taux maaih uix nyei jauv se mbuo mv zoux ei jienv doic jiex doic nzipc daaih nyei leiz, mv duqv zoux ei jienv leiz-latc muonc nyei nor bun ninh mbuo haih maaih uix. Mv baac Yesu gorngv longc jienv jiex naaic se mv zeiz dongh naaic. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, mv zeiz doic jiex doic nzipc daaih nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc faix fim fih hnangv nyei yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Maaih ziex nyungc dongh mbuo doic jiex doic nzipc daaih nyei yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx. Yie mv haih gorngv haaix nyungc horpc fai maiv horpc. Mv baac mbuo ganh seix hnamv mangc gaax, zaah mangc gaax. Se gorngv mbuo funx gorngv doic jiex doic dongh mbuo Iu-Mienh zoux daaih nyei jauv, nzipc daaih nyei jauv naaic, zoux bun ninh maaih mueiz daaih, maaih jaax-zinh gauh jaaix Ging-Sou nyei waac, fai gauh longc jienv Tin-Hungh nyei waac, fai gauh longc jienv kuv fienx nor, hnamv daaih mbuo bieqc hnyouv dorngx. Mbuo sienx nyei jauv fai mbuo nzipc daaih nyei jauv haih dangv zuqc Ziouv nyei kuv fienx, haih dangv zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz. Hnangv Faa^li^si Mienh ninh mbuo nzipc daaih doic jiex doic nyei leiz, dongh ninh mbuo hietv hnyouv gauh camv Tin-Hungh nyei zien leiz, cingx daaih zoux bun ninh mbuo dangv zuqc ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo daaih maiv taux Tin-Hungh nyei zien leiz, daaih maiv taux Ziouv Yesu njaaux nyei jauv, daaih maiv taux kuv fienx, daaih maiv taux njoux en, weic zuqc ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh nyei qaqv, bangc ninh mbuo ganh nyei cong-mengh, fai bangc ninh mbuo ganh nyei leiz-latc oix zoux ei jienv Ging-Sou weic bun Tin-Hungh a'hneiv ei ninh mbuo zoux nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kuv fienx fai zien leiz njoux en se mv zeiz kaux bangc mbuo zoux nyei jauv. Njoux en se kaux bangc dongh Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo nyei ziangh maengc liuz, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Bangc Tin-Hungh fai bangc Ziouv Yesu mv zeiz bangc mbuo zoux nyei jauv. Weic naaiv Faa^li^si Mienh wuov guanh yiem Yesu nyei ziangh hoc cingx daaih Yesu ziouc hatc Yaac mbuox oix zuqc faix fim. Yiem Matv^taai Sou 16 zaang da'luoqc yiemc cingx daaih gorngv, Yesu hnangv haaix nor gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx oix zuqc faix fim mbungh jienv Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh nyei bingv, weic zuqc ninh mbuo sienx nyei jauv fai ninh mbuo njaaux nyei, ninh mbuo nyei deic-zong, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, haih hoic zuqc zuangx mienh, haih dangv zuqc zuangx mienh, bun zuangx mienh daaih maiv taux Ziouv Yesu, laanh zuqc zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Yesu cingx daaih mbuox ninh nyei sai-gorx, mbuox zuangx mienh gorngv oix zuqc faix fim naaiv nyungc bingv. Oix zuqc faix fim, se gorngv mbuo zorqv haaix nyungc daaih longc jienv jiex Tin-Hungh nyei zien leiz fai dangv zuqc Tin-Hungh nyei jauv, bun mienh maiv haih daaih taux kuv fienx, bun mienh maiv haih daaih taux Ziouv Yesu weic duqv njoux nyei jauv, oix zuqc faix fim. Naaiv se Faa^li^si Mienh. Da'nyeic mbuo oix gorngv taux Saa^ndu^si Mienh ni, ninh mbuo sienx nyei jauv hnangv haaix. Hnangv mbuo nzuonx daaih Gong-Zoh 23 zaang da'cietv yiemc, Baulo hnangv naaiv nor gorngv Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh jiez gorn hnangv nor maaih fiuv-nzaeng, weic zuqc Saa^ndu^si Mienh maiv sienx daic mingh aengx nangh daaih. Saa^ndu^si Mienh nor, ninh mbuo sienx nyei jauv se doix ngaanc Faa^li^si Mienh. Buo nyungc mienh daic mingh aengx nangh daaih ninh mbuo maiv sienx, yaac maiv sienx maaih fin-mienh, maiv sienx maaih mienv fai Saadaan. Mv baac mv guanh Saa^ndu^si Mienh se ninh mbuo hnamv nyei jauv se hnamv taux hatc maaz, zoux hlo nyei jauv, gunv guoqv gunv baeqc fingx caux hungh jaa nyei jauv. Naaiv se Saa^ndu^si Mienh. Liuz yaac benx yietc guanh mienh dongh gauh butv zoih Faa^li^si. Ninh mbuo se benx hnangv jangx butv zoih nyei mienh. Liuz naaiv ninh mbuo hnyouv hnamv nyei se hatc maaz nyei jauv. Ninh mbuo leih ndau wuov baeqc fingx nor gauh go deix, maiv nangc nitv fatv baeqc fingx ndongc Faa^li^si Mienh, weic zuqc ninh mbuo mingh nzengc camv mingh nitv fatv hungh jaa fai Lomaa baeng gauh camv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv maaih ndau wuov hatc maaz gunv baeqc fingx nyei jauv hnangv. Weic naaiv ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo maiv nangc gauh hnamv gauh muonc hnangv Faa^li^si. Ninh mbuo maiv nangc hnamv taux sienx fim gauh muonc ndongc Faa^li^si. Cingx daaih ninh mbuo maiv sienx gorngv daic mingh aengx nangh daaih. Se gorngv mbuo maiv sienx deix jauv nor, sung mi'aqv. Naaiv se jaav mi'aqv. Zeiz nyei aqv. Benx jaav sienx fim mi'aqv. Maiv sienx gorngv maaih mienv, naaic yaac jaav. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mienv nyei jauv camv haic. Mbuo sienx mv baac mbuo hiuv gorngv mienv nyei gorn-baengx se hnangv haaix daaih. Ging-Sou gorngv zeiz nyei saah. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor haih hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv. Se gorngv mbuo maiv sienx fin-mienh yaac benx mingh maiv duqv, weic zuqc Ging-Sou yietc duqv gorngv taux fin-mienh. Mbuo jangx duqv camv norm ziangh hoc hnangv gorngv ndaangc Yesu cuotv seix, Gaa^mbi^el, Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih fungx fienx bun ndau wuov yungz ba'gi yungh nyei mienh ni. Naaiv yaac fin-mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv sienx maaih ziex yiemc Ging-Sou dongh mbuo maiv haih longc duqv. Weic naaiv yietc zungv se benx jaav nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saa^ndu^si Mienh nyei sienx fim se jaav nyei sienx fim. Se gorngv mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nyei sienx fim ni, za'gengh maaih jaav nyei sienx fim camv haic buangv naaiv lungh ndiev. Maaih ziex nyungc nyei sienx fim, mbuo buatc da'baav ninh mbuo maiv kangv laengz Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Naaic se jaav nyei sienx fim, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maiv sienx taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih nor, mbuo nyei sienx fim za'gengh maiv lamh hnamv, maiv maaih gorn-ndoqv. Dieh norm leiz-baaix yie oix gorngv gauh muonc deix taux naaiv, daic mingh aengx nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv, naaiv guanh mienh ninh mbuo hnamv nyei jauv, Saa^ndu^si Mienh naaiv hnamv nyei jauv se oix duqv mengh dauh, se oix duqv hatc maaz gunv baeqc fingx hnangv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux naaiv deix jauv. Mbuo hiuv taux Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh nyei sienx fim. Dongh ninh mbuo yiem Yesu nyei ziangh hoc, Yesu yaac mbuox mbuo oix zuqc mbungh yaac faix fim naaiv deix sienx fim, weic zuqc naaiv nyungc sienx fim benx Faa^li^si nyei sienx fim. Maiv gunv buatc haaix jangx ninh mbuo sienx duqv horpc nyei, gorngv daic mingh aengx nangh daaih naaiv horpc nyei, maaih sienx fim maaih mienv, naaiv deix sienx horpc nyei, mv baac ninh mbuo borqv jienv nyei se ninh mbuo bangc ninh mbuo nyei qaqv ganh zoux fai doic jiex doic nzipc nyei leiz oix zuqc longc jienv hietv hnyouv gauh hlang Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv cingx daaih bun ninh mbuo daaih maiv taux kuv fienx, fai daaih maiv taux Ziouv Yesu. Cingx daaih bun ninh mbuo maiv haih nyiemc ganh zoux zuiz-mienh zipv Yesu benx ninh mbuo njoux Ziouv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gan duqv leiz muonc. Ninh mbuo cingx daaih mangc faix ganh fingx fai ganh deix mienh, dongh maiv nanv wuonv leiz. Ninh mbuo zungv mangc faix Yesu nyei sai-gorx, nqemh Yesu nyei sai-gorx maiv duqv hnangv nor, zoux ei jienv doic jiex doic nzipc daaih nyei leiz, maiv duqv nzaaux buoz liuz nyanc hnaangx, cingx daaih zoux bun ninh mbuo maaih uix. Naaiv deix yietc zungv njaaux nyei jauv, bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, se weic zuqc ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei leiz-latc fai doic jiex doic nzipc daaih nyei jauv gauh longc jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei. Mbuo maaih doic jiex doic nzipc daaih nyei yiem Iu-Mienh mbu'ndongx maaih camv nyungc, dongh tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo siou liouh longx nyei, mv baac mbuo maiv haih siou liouh gauh jaaix Ging-Sou nyei waac, fai siou liouh maiv gunv benx mbuo mienh waac, fai mienh nyei zorng-zuqv, fai mienh nyei ndo wuov jaa-dingh jaa-dorngx yietc zungv siou liouh longx nyei yaauc nyei. Mv baac se gorngv mbuo siou liouh naaic deix jauv gauh camv jiex siou liouh Ging-Sou nyei waac, siou liouh Tin-Hungh nyei kuv fienx nor, naaic deix jauv haih torngv zuqc mbuo ganh nyei sienx fim, haih torngv zuqc jiu-baang doic, haih torngv zuqc fai haih dangv zuqc ganh dauh daaih maiv taux Ziouv Yesu. Maaih ziex dauh mienh guangc ziangh hoc siou liouh mienh waac, maaih daaih maiv taux kuv fienx. Maaih ziex dauh mbuo ziex dorh mienh siou liouh mbuo zorng-zuqv nyei jauv, siou liouh mbuo ndau wuov nyanc hopv nyei jauv, mbuo nyei douh zong nyei jauv, mv baac ninh mbuo daaih maiv taux kuv fienx zien nyei fai? Yie jiex Taiv deic-bung mbuo maaih norm gorn, maaih mbuo Iu-Mienh nyei gorn dongh ninh mbuo siou liouh hnangv jangx longc qaqv oix siou liouh mbuo nyanc hopv nyei jauv, zorng-zuqv nyei jauv, mienh nyei waac, fai ndau wuov zoux lai-hnaangx zouv naaiv deix jauv zoux nzengc liuz hnangv nor, aengx maaih siou liouh mienv nyei jauv weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv mbuo mienv naaic, mbuo mienh sipv mienv. Hnangv nor haih daaih duqv taux kuv fienx? Hnangv nor haih daaih duqv taux njoux en? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc naaiv deix jauv torngv zuqc dangv zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv mbuo dorh naaic deix jauv daaih benx da'yietv longc jienv jiex, dongh mbuo siou liouh liuz zorqv Tin-Hungh nyei waac bungx ndortv. Weic naaiv cingx daaih maaih ziex dorh mienh haih daaih mv taux kuv fienx, daaih maiv taux duqv njoux nyei jauv. Ziouv Yesu cingx daaih mbuox sai-gorx oix zuqc faix fim Faa^li^si naaiv jauv mienh nyei bingv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi Tin-Hungh mbuox meih caux yie, mbuo oix zuqc faix fim Faa^li^si nyei bingv hnangv haaix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oix zuqc faix fim haaix nyungc dongh baeng mbuo leih go Tin-Hungh, dongh baeng mbuo leih go Tin-Hungh nyei zien leiz, bun mbuo daaih maiv taux njoux en, daaih maiv taux duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fai Tin-Hungh nyei en naaiv. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaic se dongh benx Faa^li^si nyei bingv. Longx nyei, ih jaax hnoi mbuo maaih Iu-Mienh dongh siou liouh mbuo mienh waac, siou liouh zorng-zuqv nyei jauv, siou liouh camv nyungc. Naaiv benx longx nyei. Mv baac mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh hnangv haaix nor haih siou liouh duqv horpc liuz maiv zoux bun Tin-Hungh nyei zien leiz ndortv mingh, daaux nzuonx bun mienh haih bieqc taux Tin-Hungh, haih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc oix nzengc aqv. Naaiv nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Naaiv yie oix zutv zunv taux ih hnoi gorngv nyei jauv. Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh nyei sienx fim, ninh mbuo i guanh nyei sienx fim se doix ngaanc haic. Mv baac mv deix i guanh nyei sienx fim se maiv haih tengx ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, maiv haih dorh ninh mbuo daaih taux Ziouv Yesu. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc faix fim. Baulo nyei ziangh hoc yaac fih hnangv. Baulo gorngv yiem wuov wuic nyei ziangh hoc bun naaiv deix i guanh maaih qangx caangh laangh fiuv-nzaeng taux ninh mbuo nyei sienx fim sienx nyei jauv, bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo sienx nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi, bun mbuo za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun mbuo hiuv duqv dingc Yesu daic mingh aengx nangh daaih weic mbuo nyei maengc. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Liuz nor diex norm leiz-baaix yie oix gorngv muonc deix taux naaiv, gorngv daic mingh aengx nangh daaih ndongc haaix longc jienv, weic haaix diuc mbuo sienx naaiv deix jauv taux mbuo Giduc Mienh maaih gorn-ndoqv maaih gorn-baengx hnangv haaix. Nor ih hnoi mbuo oix setv mueiz nzengc mbuo naaiv. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo duqv hnamv taux i guanh mienh nyei sienx fim, Faa^li^si Mienh nyei sienx fim caux Saa^ndu^si Mienh. Ziouv aac, tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou donv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zaah mangc taux yie mbuo ganh nyei sienx fim. Ih hnoi yie mbuo duqv njoux se Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo sienx nyei jauv dorh yie mbuo daaih taux Ziouv nyei kuv fienx, daaih taux Ziouv Yesu daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx tipv qaqv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo Iu-Mienh mv dungx bun haaix nyungc torngv zuqc Ziouv nyei kuv fienx, fai mv dungx bun haaix nyungc douh zong doic jiex doic nzipc daaih nyei leiz yiem Iu-Mienh mbu'ndongx naaiv haih laanh zuqc Ziouv nyei kuv fienx fai torngv zuqc Ziouv nyei zien leiz yiem mienh nyei maengc, bun mienh maiv haih bieqc taux fai daaih duqv taux Ziouv nyei zien leiz. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Aengx buangh jiex oc. Baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.